minut sor lo kahan Tissopi po bang phi Diphu Birla Rongklarbong asor utto kevek do sopin sophan choton lok nang ni sor lo tumta sitame thek anason ke chirap do nangji lasini lisitame ka charli dun lo lasi sor lo tum sitame ke thek an ason ke chipaklang ponra bor inon pusi kahan Tissopi pen ningje pon lapen kahan Tissopi utto kevek dun arnisia long phadu trok senior cap an ke long puta than pachini pon News Desk Report, TK News. Mentu pen hani, so to kevek ya? Festival judet pen hopta hini api along alam pen si kecari keceng hai. Sita me ni non bortoman pil ke suntuk hopta hini ba sido kedo lang bo. Ani silong tan anlong ikla. Ani si along vek jong se pamusut long bolote. 700, 800 ba 500 lapisan ke long along dun hai. Semua kimi lang auto ta ago plus ni ke driver ta kimi adjust lan te go ede mat jang tu wang sab so menestek ti delo. Asi aru sumar tum ta mane piso pan choton lok poke kalimat tuji elita unan ke bor idu nangji ke mesena kaman ke elita klem du nangji ke masolong te cerab du nai asi matha masi mita wek dun lah hai Na ante nang lirong bang ke? Nilirong nomor teman present ke doge Rongklarbong Birla Rongklarbong silo Nang limen se than ik jima? Nilimen Kahan Tissopi